Buenas tardes. Número 2. Número 2, por favor. Llegó Listo. tarde, ¿eh? ¿Perdón? Llegó tarde. Pues acaba de llegar el... Sí. Llegó tarde. No entiendo qué me dice. ¿Llegó tarde qué? ¿Ah? Llegó tarde... Es que en la... Jefes que creen que entre más atemorizados esté el equipo, mejor. Van a trabajar mejor. Te voy a correr, voy a contratar a otro. Siempre hay otro que puede más que tú. Eso es nefasto. La gente entonces no hace su trabajo, vive con temor. Ah, no chingues, no mames, qué pedo. No. La madre que...